Oke, ini pertama kalinya aku naik train Amtrak. Ya, perjalanan pertama sih dari Tampak ke Orlando. Semoga aja nggak ada terjadi masalah apa-apa ya, nggak ada sesuatu yang nggak enak. Tapi aku percaya pasti bisa jalan dengan baik. Mungkin 15 menit lagi, jadi akan berangkat untuk keretanya. Naik kereta api, tut tut tut, siapa hendak Untuk keretanya telat 1-2 jaman. Tanya sih bentar lagi bakalan datang. Tunggu aja. lekas naik, keretaku tak berhenti lama. Naik kereta api, tut tut tut, siapa hendak turun ke Bandung, Surabaya. Bolehlah naik tenang percuma. Ayo kawanku lekas naik, keretaku tak berhenti lama. Naik kereta api, tut tut tut, siapa hendak turun ke Bandung. Soalnya kan masih banyak penumpang kan jalan. Naik tenang percuma. Ayo kawanku lekas naik, keretaku tak berhenti lama. Naik kereta api, tut tut tut, siapa hendak turun ke Bandung. Saudara-saudara, ya kecil juga sih, tapi bagus deh. Ayo kawanku lekas naik, keretaku tak Tinggal maybe 5 minutes, 5 menitan. Di sini tinggal tunggu jemputan dari Pak Roy. Habis itu langsung ke rumahnya Pak Roy. Ini keretanya mau berjalan. Perjalanan mereka dari Kissimmee ke Orlando. So sekarang kayaknya aku harus cari Pak Roy dulu deh. Oke, see you. naik